Suratul Ikhlas. Sura ibár nam Al Ikhlas, zar maáni ehlas, yáni ze honó balaire háles Allalla gorón. Sura ibát maze baittát Allar foriso diyé. Ekbar kafer ókkole Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottú híbar Robor foriso maiggé, toi sura ibá nazel óil. Ar ibá 112 nomborot 4 ayatola uggúa Mokki sura. بسم الله الرحمن الرحيم. Behód rahám goróiya, oti rahám goróiya Allar nam loi. قل هو الله أحد. Hoó, híba Allah ek. الله الصمد. Allah omuhútaj. لم يلد ولم يولد. Híbaye no biyaiyé ar no híbare biya giyé. ولم يكن له كفوا أحد. Ar híbar fuainna kiyó nai.